pre. Dali sa pre. Oh, gusto mong challenge? Saman, sige. Para mga kwarta mo. Sige. Dali, saman. Saman mo. Napay pagsalo dito. Sige, sige. Gusto mong 1K? Sige. 1K ha. Kita mo daw, kita mo na. Ha? Makalahos ngayon mo diha dali. Enjoy na ng 1K o di mo mabangga. Kablain ko mo ha? Sige, sige, sige. Da, tudukon mo na ako tulog. Sige, sige. O, sige, sige. Sige, sige. Kablain ko ni ha. Sige. Tuloy mo ka na eh. Ha? Ibo ko na pala. Dre. Tao, Dre. Dokon mo na katulo ha. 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 Tulo. Ha. Kumang ha. Masa man, ready na mo? Okay. 1, 2, 3, go! Atay tawanan na, may karoy! Yang oy ayun tuhan na oy.